Pühapäeva õhtud veedame parimas seltskonnas ja hea tujuga. Seekorda meie külalisteks Jüri ja Kai Arrak. Elu on ka pikk olnud, lausa 85 aastat. No, mis see pole midagi. Sada oleks vaja kindlasti. Teeme tutvust ägedate mototüdrukutega ja väikesed asjatundjad arutlevad, kes võiks teha kodutöid. Ootan teid pühapäeval kell 18.30 kolmes.